May saman nga panagtakawan iti naarami dito siyudad Tibigan, partikular iti Mercury Drugstore, amasarakan iti Nieves Building, Alcantara Street, Barangay 8. Sikon kini Police Senior Inspector Caballes, nabigbig dagiti suspect babaen iti maysa nga CCTV wenno closed circuit television. Ang nakakabil iti natakamat a pagkatangan ti agas, saan met nga maiperreng dagiti ropropa dagiti talo a suspect iti kamera. Amanaganda iti Mirna, Bacani E. de la Cruz, 26 ti tawen na, nga agnay iti Barangay 130, Dagupan City, Imelda Bani Aris E. Gonzales, o 46 ti tawen na, nga agnay iti Peria Road, Diliman, Quezon City. Kini Greg de la Cruz E. Castro, 26 ti tawen na, a residente iti Barangay Karangalaan, Dagupan City. Sigun ti investigasyon iti kaming iti kapulisan iti siyudad Tibigan. Agarup alas 7:30 iti rabii iti February 18. Daytoy met lang nga tawen, simbrek ti innem nga tattao nga nagpanggap akas customer. Ngem ditamit nga naalaan ti CCTV nga inalada digiti na duma-duma nga gatgatas ken kapkape nga aggatat iti sumurok kumurang a 15,000. Ngem nakatakas na dagitoy. Agarup alas 9 met iti bigat iti sumaruno nga aldaw. Nagsobli dagiti suspect tapno agpanggap daman a customer. Ngem naaktualan da nasiputan iti suspect amanagan iti Mirna nga mga alaman iti maysa nga karton a kape. Ngem dagiti duapay a suspect ket lookout da iti ruwar iti nasao a pasdek. Ditan nga in report met dagiti mangitorturong iti nasao nga pagkatangan iti kaming iti kapulisan iti nadakamat a syudad. Di ko lang natawin. Ito na-receive nga telephone call kini Juan Bane sa Barcelona, assistant manager ti Mercury Drugstore. Informing agda talo nga tao nga takaw di identified as Mayra Bacani. Kaso a panagtakawan iti naisampa kadagiti masuspecha. Dapat lang ang isampada. Tapnohan ka may urom dagiti kasding tatakaw. May balod ka na siguro tapnohan ka nga makaarami din sa baling krimen. Dagiti natakamat nga suspect ket indiretso da ngay muna iti Gabriela Silang General Hospital para iti maysa nga mediko legal. Kadagitoy nga gundaway ket addapay lang iti kustodiya iti Philippine National Police iti Bigan City. Dagiti suspect. Ryan Pardo, Core TV News.